Bonsoir les amis, heureuse de vous retrouver pour une nouvelle lecture. Ce soir, je vous lis un extrait de l'acte 5, scène 1 de Sina. Apprends à te connaître et descends en toi-même. On t'honore dans Rome, on te courtise, on t'aime. Chacun tremble sous toi, chacun t'offre des vœux. Ta fortune est bien haut, tu peux ce que tu veux. Mais tu ferais pitié même à ceux qu'elle irrite, si je t'abandonnais à ton peu de mérite. Ose me démentir, dis-moi ce que tu vaux. Conte-moi tes vertus, tes glorieux travaux, les rares qualités par où tu m'as dû plaire, et tout ce qui t'élève au-dessus du vulgaire. Ma faveur fait ta gloire, et ton pouvoir en vient. Elle seule t'élève et seule te soutient, c'est elle qu'on adore, et non pas ta personne. Tu n'as crédit ni rang qu'autant qu'elle t'en donne, et pour te faire choir, je n'aurai aujourd'hui qu'à retirer la main qui seule est ton appui. J'aime mieux toutefois céder à ton envie. Règne, si tu le peux, aux dépens de ma vie. Mais oses-tu penser que les Serviliens, les Cosses, les Métels, les Pauls, les Fabiens, et tant d'autres enfin, de qui les grands courages, des héros de leur sang, sans les vives images, quittent le noble orgueil d'un sang si généreux, jusqu'à pouvoir souffrir que tu règnes sur eux. Parle, parle, il est temps. Sina. Je demeure stupide. Non que votre colère ou la mort m'intimide. Je vois qu'on m'a trahi, vous m'y voyez rêver, et j'en cherche l'auteur sans le pouvoir trouver. Mais c'est trop y tenir toute l'âme occupée. Seigneur, je suis romain, et du sang de Pompée, le père et les deux fils, lâchement égorgés, par la mort de César étaient trop peu vengés. C'est là d'un beau dessein l'illustre et seule cause, et puisqu'à vos rigueurs la trahison m'expose, n'attendez point de moi d'infâme repentir, d'inutiles regrets ni de honte soupir. Le sort vous est propice autant qu'il m'est contraire. Je sais ce que j'ai fait et ce qu'il vous faut faire. Vous devez un exemple à la postérité et mon trépas importe à votre sûreté.